The Chin Post zohtu le ngaitu nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 Vaute ni 15 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Farkawn khuachung ah ralzaam ngakchia ca sianginn an onpiak hna. Sac ralkap nih Valung khua inn baoh in an thilri an firpiak hna. Mattaya peng Lawaka bawi pakhat thah a tong. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Mizoram ramkulh Farkawn khuachung ah ralzaam ngakchia hna nih ca an cawn khawh nakhnga March ni 33 ah sianginn an onpiak hna i cacawn hram an thawk tiah theih a si. Farkawn khua ah ralzaam in a ummi ngakchia nih fimcawnnak lei ah kar an hlan khawh nakhnga caah tiin ralzaam committee nih tawlrel in sianginn an on hi a si i Laica le Kawlca hi papek in an cawng lai tiah theih a si. Siangngakchia hi zakhat ringlo an si. Siangngakchia zawnruahnak he aa pumpe khomi CDM saya sayamah pathum nih ca an chimh hna. Siangngakchia hi zakhat ringlo an si caah siangcachim pathum zong hi an i daih lo ngaingai. Nan lak ding ti zongah ralzaam dirhmun cun kan vun hawng nih a zo hrimhrim lo. Thlahlawh zong hi Carson Chin Baptist Church CCBC nih thlakhat voikhat a kan bawmhmi rupees thongruk chungin ṭhenphawt an hau te lai. Hi bawmhnak bochan deuh in atu bantukin cawnnak kan thawk hi a si, tiah ralzaam committee in ṭuanvo ngeitu nih The Chin Post ah a chim. Farkawn khua fimcawnnak zung nih siang ngai in an siangsang run sianginn an kan hlanhmi cung zongah kan i lawm. Atu cu caan karlak an i dinh lio a si caah zei can tiang dah an kan hlanh khawh te hnga ti cu fiang in theih khawh a si rih lo, tiah a chim chap. Kalaymyo in rallam sial ah aa thawhmi sac ralkap hna cu Kalaymyo Falam lampi Falam peng Valung khua ah March ni 12 zan ah riak in inn an baoh i thilri an fir tiah theih a si. Sac ralkap hna nih cun Valung khua tualchung mi hna an umnak inn cu an baohpiak hna pinah an thilri an firpiak hna. Inn zuat saṭil zong an duh paoh in an thah i an ei tiah theih a si. Sac ralkap khuachung an luh hlanah khuami hna cu hmun dang ah an zaam dih hna. March ni 14 ah sac ralkap le CNDF Karzawng lei khuapawng ah fak ngaiin kahdohnak a chuah caah tualchung mipi hna nih Falam Kale lampi caan karlak hman rih lo dingin le khualtlawn lo dingin Chin National Defense Force CNDF nih thawngthanhnak a tuah. Sac ralkap nih hramhram thil sual tuah in mipi cungah tlaihkhihnak le thahnawnnak an tuah lengmang. A ruang tampi ruangah CDM cawlcanghnak ah aa tel kho rih lomi hna zong nih mizapi humhimnak cu ruahpiak in sac ralkap nih cawlcanghnak an tuahmi kongah thawngpang a kan petu ralkap zong an um. 2021 August thla in hriamthil he CDM cawlcanghnak a tuahtu ralkap hna cu sing 50 pek nan si lai tiah CDF Mindat nih thawngthanhnak an rak tuah. Mipi lei kap ah a dir i CDM cawlcanghnak a tuahmi hna cu anmah le umnak, pehtlaihnak hmun cio ah dothlennak tuahtu phu hna nih laksawng an pek tawn hna. Cucaah sac ralkap nih cawlcanghnak an tuahmi thawngpang hna cu mipi zawnruahnak le mipi nunhimnak ding caah ruahpiak in CDF Mindat sinah a dikmi thawngpang thanh khawh kan si. Thawngpang nan kan pekmi zohchih in aa tlakmi laksawng kan in pek hna lai tiah Chin Defense Force Mindat nih March ni 14 ah cathanh an chuah. Mountain Eagle Defense Force le Zomi Federal Union PDF Zoland hna cu khuapau dothlennak ah ṭangṭi phu kan si. Zomi unau kan sinak cu fek tein i tlaih in sac ralkap uknak cu a hram a cah tiang hmunkhat te ah ṭangṭi in kahdohnak kan tuah lai. Zomi Federal Union PDF Zoland le Mountain Eagle Defense Force cu zei bantuk hriamtlai phu tang hmanh ah a ummi a si lo. Federal Democracy rampi dirh khawhnak dingah tinhmi i khat in hmunkhat te ah ṭangṭi in hmai kan kal lai. Kan hmunhma chungah luh aa timmi sac ralkap hna le ramchung ramleng in sac ralkap lei ah a ṭangmi hna cu zei bantuk hriamtlai phu nan si hmanh ah doh nan si lai tiah Mountain Eagle Defense Force nih March ni 14 ah thawngthanhnak an tuah. Mandalay ramṭhen Mattaya peng ah Pyusawṭhi hruaitu Lawaka bawi U Chaw Naing U cu kah a ton caah a thi tiah Voice of Mandalay phu in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. March ni 14 zinglei suimilam 10 hrawng ah Mattaya peng Wayinchoh khua hleidonh ah U Caw Naing U cu meithal in voithum kah a ton caah a thi tiah theih a si. Amah pakhat lawng motorcycle in a kal lioah kah a tong. Lo ah kahbawi a simi U Caw Naing U cu tualchung mi hna Pyusawṭhi phu chung lut dingin a sawmtu a si pinah Pyusawṭhi phu hna bawmhnak a petu zong a si. Cucaah atu bantukin kan fimhlawmmi a si tiah Voice of Mandalay phu in ṭuanvo ngeitu nih a chim. March ni 14 zinglei ah Sian ramkulh thlanglei Nyuang Shwe thonginn ah thongtla minung 33 nih thonginn baoh in an zaam tiah theih a si. Thonginn chungin zaam aa timmi thongtla hna cuka an ton caah minung pahnih cu an hliamhma he tlaih an tong. A dang pakhat cu meithal hlepnak in a nunnak a liam tiah theih a si. Hi thil a can hi zinglei suimilam 8 le cheu hrawng ah a si. Thonginn ṭuanvo ngei rianṭuantu hna cu cehrep in an sawh hna. Fung in an tuk hna hnuah tlik sam dingin an i zuam lioah tlaih an tong ṭhan tiah Nuang Shui ah humhimnak a latu phu hna he naihniam in a ummi nih a chim. Thongtla hna nih thonginn nitlak lei kap tlakrawh cung kai an i timh lioah thonginn cawngtu hna nih security an hngahnak tower in an hmuh hna caah an kah hna tiah theih a si. Zaam aa timmi thongtla minung 33 chungah minung pathum lawng an tlaih khawh hna i a dang minung pahra tu cu an luat caah an kawl cuahmah hna tiah theih a si. March nikhat zanlei zongah Naypyidaw Chekkung peng Heuhkung khua pawng Yangon in Mandalay leilung lampi mengtung 246 by 3 pawngah thongtla minung pakua phurtu leilung chung cuangmi hna cu an rak zaam nain minung pathum cu an tlaih manh hna tiah theih a si. 2023 March ni 8 ah Sian ramkulh Nawngchu le Mandalay ramṭhen Patingci peng ah sing thong hra man tluk a ngeimi rithaisii tlang sing 11 an tlaih tiah theih a si. Sian ramkulh kutkai in Mandalay lei ah a kalmi private leilung pakhat cungah lungthin a molhter khotu rithaisii tlang sing ruk cu Nawngchu khua Pahat sang Oriam Toll Gate pawngah zanlei suimilam 4 hrawng ah an tlaih tiah theih a si. Cu ni ṭhiamṭhiam ahcun rithaisii phurh ruangah tlaihmi leilung hi hmunkhat ah a ra ṭimi a si lai tiah zumhmi private leilung pakhat cu zanlei suimilam 4 le cheu ah Patingci peng meng 16 check gate ah check-hlat a tong i rithaisii tlang sing nga kan hmuh ṭhan tiah SAC kuttang um palek phu nih cathanh an chuah. Rithaisii phurhnak ah aa tel ve lai tiah lunghrinhmi pa pahnih zong kan tlaih chih hna tiah palek phu nih an thanhmi ahcun an langhter chih. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter ṭhan rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.